tere , poisssüdrukud , teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase , see on level ühe iganädalane podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber , nagu ikka , Allan . tšau . ja te kuulate , vaatate saadet numbriga 297 , kui me võib-olla veits selline natukene murettekitav vaatepilt siiski ei pea liiga palju muret tundma . jah , me olime eelmine kord maskidega ja sel korral oleme kodukontorisse kolinud , aga see on nagu pigem selline safety first reaktsioon jah , Eestis toimuvale no, . Ei ole nagu niikuinii erilist kiiret kuskile pugeda . just , ja vaadates salvestamise kuupäeval neid numbreid 590 , siis ma arvan , et see on mõistlik . asi kogub tuure . asi kogub tuure jah , tahaks jõulude ajal siiski nagu normaalselt olla . aga see ei tähenda , et saade ära jääb ja ma arvan , et meie visuaalne külg liiga palju ka ei kannata . mina leidsin näiteks väga hea , kus enda magamistoas salvestada . Läks on selline mõnus raamaturiiul . no mul on klassikaliselt ikkagi seesama kapp on taustaks koos oma mängudega , raamatutega . näed isegi Midori ja see kuju on või mis ta oli , mis iganes see My Hero Academy peategelane oli . täiega meeldis see anime , aga peast enam ei mäleta , mis ta see karakteri nimi oli . jah , ühesõnaga , kui me vaatame imelikult erinevatesse kohtadesse ekraani peal , siis ärge võtke seda südamesse . me oleme lihtsalt segaduses , aga selles mõttes , et rääkida on tegelikult täna ju palju , seal vahepeal ilmus Cyberpunk 2077 ja oi plee , mis sorti mäng see on . selle kohta on rääkida , igas mõttes selle kohta on rääkida küll ja veel . aga enne veel , kui me selleni jõuame , siis käime kiirelt üle kommentaarid SoundCloudis . Tiit Hepa kirjutas , kas hype tapab mänge ? mäletan aega , kui lappasin kohalikus Konsumis mänge ja alles ostes ning koju jõudes ja arvutisse pannes sain teada , kui hea või halb see oli . lugedes , kuidas paagide pärast seda maha tehakse , teeb kurvaks . PlayStation 4 peal 30 FPS-i ja korraliku blurriga ei kannata 2077-t üldse mängida ja alles high-end PC-ga saab 60 FPS pluss kätte . halb optimeerimine , küsimärk , ise ootan vähemalt aasta ja alles siis mängin . noh , kui kiiret ei ole , siis tõenäoliselt see ootamine väga halba ei tee  pigem ootaks , siinkohal ma parandaks Tiitu selles osas , et PS4 peal sa ei saa isegi mitte 30 kaadrit kätte . menüüs võib-olla jah , et reaalselt mängus sees sa saad heal juhul 22 kaadrit sekundis kätte . Xbox One'i peal , tavalise peal on see veel hullem . nii et jah , aga sellest ma usun , et räägime pärast hiljem . Kui hea või halb see . jah , Heiki kirjutas SoundCloudi , hype muidugi tapab ja kriitika aitab kaasa . tugialast rääkides oli see juba 2080-ga kaasas , oli siis teemaks graafikakaart . just , hype , jah , kusjuures ma ütleks ausalt , et hype on päris jõhker viimasel ajal osade mängudega ja see isegi pigem ei tee asja heaks . Liigume edasi Discordi , Rallih007 kirjutas , BioWare'i vaadates on tõesti kahju , et ühest heast firmast on tänu EA-le selline peldiks saanud . kaob firma , kaovad ka IP-d ja lisaküsimus , miks Allanile seks ei meeldi , sulgudes videomängus ? ei , ma otseselt mitte ei meeldi , vaid pigem on see , et kuna osad stseenid on siuksed , kuidas ma ütlen , puised ja võib-olla nagu noh , tõetruud , et siis pigem nagu ma ei viitsi seda mingi a la 10 minutit vahtida . Cyberpunkis jällegi see asi parandas ja näeb väga autentne välja . oota , see on see ? jah . Visual representation . oot , enne kui ma selle ära panen . ja Mikil oli huvitav küsimus , kuna köögiga seotud teemad on siin kuumad , siis kes sa tahaksid sulgudes väljaspool kööki olla ? kas seep või karu , tuvi või havi ja kas ühe jalaga part ujub vaid ringiratast ?
hea küsimus on see . See oli põhjendatud küsimus , sest ta kuulas täna Justamendi Kes sa laulab köögis lugu . Okay. No ma arvan , et see kohe kindlasti ma ei tahaks olla tuvi sest, ja havi ka mitte , ma arvan , et karu on kõige sihuke loogilisem valik siit . ja. ütleme sama . kusjuures ma leidsin podcast@level1.ee , sinna ühtegi nagu sellist head kirja ei ole tulnud , aga vaatame , kes see saatis meile . Teemaks oli omanäoline aed , aed oli trükitähtedega ja aiakujunduse kursus , kevad pole enam kaugel , hüüumärk . ei ole tõesti . Ja tõesti , aasta pole läbi , teevad juba siin kuradi mingit aia kujundusele . Me räägime siiski sellest , et kohe varsti on sul jaanipäev ukse taga , nii et valmistu juba varakult . ja mul on grill-lihad juba valmis ostetud , ootavad sügavkülmas . No sügavkülmas peaks liha kuskil 4 kuud säilima ka , nii et aprilliks on sul täitsa liha olemas juba siis . Ei pea poodi tõttama  tõenäoliselt mitte , oota , ma käin kiirelt Facebooki peale , ma mõtlesin , et ma ei hakka seda läpparit nii palju ahistama , sellepärast et iga kord , kui ma puudutan seda , siis käib see mingi kuradi võbelus läbi . nojah , mul endal on see , et mul see laud ei , tähendab , laud on okei , aga mul on vaata , arvuti on nüüd tõstetud lauast kõrgemale , ehk siis ta on nagu selle läpaka aluse peal , siis see läpaka alus on sihuke tudisev . Aga oota , nii , kas ma leidsin midagi ? Olari on kirjutanud Facebooki , leidsin Valhalla mängust bändi Prodigy , kes laulsid laulu Smack My Bishop . see on hea kommentaar . see on päris hea laul ka . oi , Blinn , ei , see on hea , et ma vaatasin , ma olen rahul sellega . Smack My Bishop . see on kõige parem kommentaar täna oi , Blinn , need olid kommentaarid , me vuristasime läbi , sest me tahame jõuda selle liha ja kartuliteni , milleks on Cyberpunk 2077 . Kust alustada ? Ma tahaks alguseks kohe ära öelda seda , et tegelikult mulle see mäng üpriski meeldib . See , mul on praeguseks hetkeks pandud sinna alla mingi paarkümmend tundi  mulle meeldib see õhustik , mis seal on , see küberpungilik setting . Tegelased on päris ägedad , hääl näitlemine mulle meeldib . Enam-vähem hästi huvitavalt kirjutatud . Siis sa jõuad mängumise juurde mis on nagu selline katsumus omaette , mina mängin seda PlayStation 4 versiooni PlayStation 5 peal . See mäng on mul teatud hetkest alates otsustust , et ta hakkab kokku jooksma . Nüüd on seda , ma ei tea , mingi 5-6 korda vähemalt teinud . Ja lisaks sellele on siis nagu pidevalt mingid visuaalsed glitch'id , ma tegin Õhtulehte , tegin ühe väikse videoklipi ka . Kus ma kogusin mõned neist kokku , seal on nagu nii-öelda igasuguseid asju , klassikalised sellised momendid , kus vaenlased , surnud vaenlased jäävad kuskile maa sisse kinni . Asjad hõljuvad õhus , ehk siis tegelane ütleb , et tal on mobiiltelefon käes , tegelikult see on kuskil siin ja siis liigub nagu täpselt samas rütmis . Ja siis muidugi asjad tekivad ja kaovad ja üks mu lemmikklipp on see , kuidas üks tüüp sööb hamburgerit ja siis see ilmub , poolik hamburger ilmub ta pükstest niimoodi otse kätte . hoidis soojas ja tegelikult ma vaatasin seda kauemini , see klipp oli mingi 15 sekki , mis ma nagu lõpuks salvestasin , aga tegelikult see käis nagu mitu korda , ta hammustas ühe ampsu ära . siis niimoodi läks tagasi püksi ja siis hoidis seda kätt lihtsalt niisama ees seal . Pluss ta ei liigutanud kordagi suud , ta lihtsalt nagu tegi seda klassikalist videomängu teemat , et paneb selle sinna suu juurde . ja siis nojah , mingid asjad tekivad ja lendavad ja hüppavad omaette , mingid surnud tüübid otsustavad , et nüüd veel viimane salto enne minekut . Sellised asjad ja siis
aadrisagedusega minul otseselt väga palju probleeme ei ole olnud . Ma olen mingi paaril korral märganud mingit sihukest sekundilist , paarisekundilist hangumist võib-olla või sihuke väike jõnks käib , aga seda on ka mingi sihuke , ma ei tea , mingi spetsiifilistes momentides . vot siin ongi , tulebki see asi sisse , et tegelikult PlayStationi kui ka Xboxi need versioonid on sipa erinevad . Minu meelest PlayStation 5 peal , kui sa seda 4 versiooni mängid , siis sa vist ei saagi seal seda performance või quality mode'i valida , et sul jookseb ta ühes valikus ja see, selleks vist oligi see nii-öelda performance mode . ehk siis sa saadki seda vist ainult 60 kaadrit sekundis mängida . Ma võin muidugi praegu eksida , aga minu meelest see oli niimoodi . Ma ei hakka seda Digital Foundry videot ka järgi vaatama . Mina mängin seda jah , Series X-i peal hetkel , testisin ära ta ka One X-i peal . Mul on südamest kahju inimestest , kes selle mängu ostsid eelmise generatsiooni masinatele . See , isegi One X-i peal see mäng ei kõlba mitte kuskile , ausalt . See on nagu täiesti kohutav . Esiteks One X-i peal oli see , et mul mäng lõi kogu aeg ennast kinni iga 15 minuti tagant . Ja see kaadrisagedus oli noh , sihuke võib-olla 24 kaadrit äkki , kui sedagi . et ühesõnaga ei olnud ei olnud mängitav kuskilt otsast . Aga Series X-i peal antud hetkel ei ole probleeme olnud . Peale seda , kui sai ka need noh , need video nii-öelda sätted üle käidud . Ehk siis kõik need filtrid maha keeratud , siis mäng näeb tõsiselt hea välja . Või noh , tähendab hetkel ta näeb halvimast parim välja , siis ütleme niimoodi . et ise ma otsustasin mängida lõpuks seda performance mode'is ehk siis 60 kaadrit sekundis . noh , nii-öelda 60 kaadrit , heal juhul 50 kuni 55 ta on seal . aga parem kui 30 . aga jah , visuaalselt ma veits nagu kaotan seal , aga mitte nii marginaalselt . kui nüüd tulla nende vigade juurde , siis jah , neid ikka on , ütleme niimoodi , et seda , kuidas inglise keeles on see pop-in , on tekstuuride pop-in , et see asi on suht tihti . vähemalt nii palju , kui ma olen täheldanud seda . ja kusjuures nagu , sorry , seda ma panin tähele , kui ma seda videoklippi kokku panin . et noh , et Cyberpunk on kolm algust , on ju , et sa valid vastavalt sellele , kas sa oled Nomad või Corpo või mis iganes see kolmas oli , on ju . et sul on nagu erinev algus . ja siis kõik jõuavad ühe mingi selle montaažini , mis nagu viib su ülejäänu loo juurde , mis on nagu kõikidele sama . ja siis see montaaži puhul oli ka , et ma vaatasin , et oh , seal on mingi tekstuuride laadimine oli nagu põhimõtteliselt olematu ühes stseenis . siis ma hakkasin vaatama mingi kaadrihaaval ja siis nagu põhimõtteliselt pooltes kaadrites , kus Jackie on sees , on ju , siis kaadrivahetus , ta ei ole ja siis järgmises nagu kaadris ta on . ja seda oli mul ka . Kusjuures noh , ütleme niimoodi , et antud juhul noh , mulle endale see mäng tegelikult nagu meeldib . Nagu sa ütlesid , et lugu on sihuke üsnagi hästi kirjutatud . Aga samas ma ütlen seda , et mul , tähendab , kolleegil oli mul väga hea ütlus selle mängu kohta , et ta ei ole Jeesuse teine tulemine . et ta on väga äge mäng . See õhustik on ilus  või noh , üldse see küberpunk stiil kui selline mulle endale väga meeldib . Veits meenutab GTA 5-e , olgem ausad . ainult siis tulevikulinnas . Keegi kuskil tegi väga hea võrdluse , et see on nagu oota , see oli kaks mängu , üks oli Watch Dogs . Teine oli midagi muud . siis nagu see on nüüd , see võrdlus on nagu hästi kaduma , kuna ma ei tea seda teist mängu praegu sulle kohe öelda . aga see oli väga nagu tabav selles suhtes . jah , ei ta , selles suhtes ma olen nõus , et ta otseselt ei tee mitte midagi uut , aga samas on ta , tegelikkuses on ta väga hea mäng . Lihtsalt isiklikult ma olin nagu pettunud seda , et kuivõrd suur haip sellel mängul oli ja et see tegelikkus päris nagu otseselt ikkagi võib-olla sellele ei ole seda haipi väärt . ütleks siis niimoodi . et jah . ta ,
tal on veits selline disain, mis mulle alati ette jääb, et see alguses sa pead ilgelt palju vaeva nägema, et see mäng üldse nagu selliseks mängitavaks või nauditavaks. Et seal on jah muidugi täiesti palju neid erinevaid arengupuid ja sa võid sellega enda nii-öelda selle progressi pekki keerata, kui sa hajutad neid liiga palju seal. Mm-hmm. Ja siis nagu esimesed relvad, mis sa saad, need on nagu eriti puised ja sellised üldse ei ole hea nendega mängida. Mm-hmm. See olukord läheb hiljem paremaks, aga samas kui sa pead selle pärast nii palju vaeva nägema, et see oleks okei, mm-hmm. siis see on natukene nõme. Hästi naljaks on kusjuures see, et nendest skillidest rääkides, siis ma ladusin hästi palju sinna teknikal ja siis sellesse häkingusse või mis iganes see teine oli. Noh, mõlemad olid, üks oli see, et sa oskad nagu neid uksi lahti seal muukida, teine siis oli see nii-öelda arvutikasutusoskus. Ja millegi pärast minu tegelane ei tund nagu isegi mitte lähedale Netrunnerile või siuksele asjale, vaid ikkagi tuli mingi aala stiilis mingi siuke tänavakaak põhimõtteliselt eesti keeles siis tõlgituna. Aga siis ma saingi aru, et kuna ma olen Pärtel tahab ka osa võtta. Pärtel on vaja asju. Kuna ma olen seal nii palju olen nii-öelda lahendanud, siis neid hiilimis- ja häkkimiskohti pigem kõmutada, et võib-olla siis sellest on see nii-öelda minu staatus seal muutunud. Ja tulles selle hiilimise juurde, siis minu meelest see hiilimine hetkel on kuidagi väga kehvalt lahendatud. See ei toimi kuidagi üldse minu ajaks. Mm. Et üldse nagu... Tead, on nagu selline... No. Suhteline basic, ta on veid selline Far Cry 3-4-5 hiilimine. Jah, seda. Ma tahtsingi tegelikult öelda seda, et minu silmis üldse siuke esimese isiku vaates tulistamismängule hiilimist panna on siuke veidi küsitav. Et Deus Exis näiteks oli väga hästi lahendatud, see, kui sul oli see nii-öelda hiilimis siis mode, siis põhimõtteliselt näidatasin kolmanda isiku vaates, et nad oleks võinud Cyberpunkil midagi sarnast teha, oleks huvitavam olnud. Aga ei, üldiselt ütleme, et siuke üldjuhuntes ma olen mänguga ikkagi väga rahul, et seal on kohti, mis mulle ei meeldi. Aga ja pigem jah, teistele, kes võib-olla mõtlevad seda osta, siis ma ütlen ausalt, et pigem oodata just selle tehnilise poole pealt, et see mäng ei ole kaugeltki valmis. Mm-hmm. Mul ei nagu silma see ka või noh, nagu võib-olla see on lihtsalt minu maitse, aga selline menüüde sobramine ja see kasutajaliides, et see on ka nagu veits selline kuidagi toores ja võiks kuidagi tunduvalt parem olla. Seal minu jaoks kusjuures tegelikult isegi see tulistamise osa on aru saada, et see mäng on ikkagi eelkõige mõeldud arvutile. Et see nagu arvutiversioon ilmselt tuli enne välja, sest kuidagi siuke väga tundlik on see püstoliga sihtimine seal. Isegi siis, kui seda nagu riba seal maha tõmmata. Siin vahepeal oli neil see CD Projekti mingi investor call ja seal nad rääkisid natukene, et oh, et võib-olla oleks pidanud natuke rohkem varematele konsoolidele ka keskenduma ja siis nagu see on, see on veid selline võib-olla noh, pallide jaoks siuke silmi avav situatsioon, et varasemalt me oleme ju rääkinud CD Projekt Redist kui sellisest stuudiost, kes see ei tee vigu või siis on kuidagi parem kui need teised stuudiod, kellest me oleme harjunud rääkima. Mm-hmm. Aga tuleb välja, et kõik on sama vitsaga löödud. No Witcher 3 oli sama. Ka ju probleem algul. Kapitalistliku vitsaga. Jah, ei ma ütlen, et selles suhtes, et tegelikult see nagu mängu hype, see mis nad ise ka tegid, et see pigem oli halb otsus, et nad tulistasid ise endale jalga. Ja rääkides vanades konsoolides, siis ju see CD Projekti juht vist oli ta, ütles, et kuskil artiklis oli öelnud ka, et üllatavalt hästi jooksevad vanade masinate peal ka. Ja siis nagu tuligi see... Sa vaatad seda mõtled,
oi , mis see nagu siis sihuke , mis see teie ootus oli , kui see , mis praegu on üllatavalt hea mm-hmm. ? Noh , seal oligi see , et vaata , asi hakkas veits imelikuks muutuma siis , kui ju anti arvustuse koopiad välja , aga ei antud konsoolidele , vaid anti ainult arvutile . ja siis ju pluss ei lubatud ju ise videot . jaa , just , et see nagu sealt alates nagu oli see asi juba ülikahtlane . et isiklikult mul on siiralt kahju , et see nagu kuna noh , PlayStation 4, mis on müüdud mingi 110 miljonit . et ikkagi , sest isegi kuskil keegi tõi välja , et sellest 8 miljonist , mis oli see eeltellimuste arv , siis 80% sellest olid konsoolid . ja ei olnud , see oli 50 , ei olnud ka kindlasti , absoluutselt mitte , see oli 59 oli PC peal . aa , okei . 4,7 miljonit oli PC peal . okei . See tähendab , et nad murdsid siis kohe kiirelt selle Shadowlandsi fastest selling rekordi üle , mis oli 3,7 miljonit mm-hmm. . okei okay, , see siis see , kus ma täna , vist oli mingi GameSpoti tüüp vist rääkis sellest , et siis ta spada . aga see selleks , et ikkagi selles suhtes , et arvestades , et väga suur osa on siiski tänapäeval konsoolimängurid ja väga palju on PlayStation 4 kui ka Xbox One'i müüdud . et siis oleks võinud ikkagi veits rohkem vaeva näha . seda kindlasti ja siin on , see on veits sihuke . sest noh no, , jah , see , et sul on PS5 ja mul on Series X ja me lihtsalt nagu brute force ime seda mängu oma jaoks . see ei ole lahendus . ja siiski väga , väga paljudel mängijatel ei ole seda seadet ja nad ei saa ilmselt veel lähima poole aasta jooksul seda masinat . et noh , mis see siis ongi , oled mängu ostnud , oled 60 eurot välja käinud selle eest ja siis ootad pool aastat kuni aasta selleks , et seda lõpuks äkki mingi full HD-s 30 kaadrit sekundis mängida . väga piinlik mm-hmm. häbi . Sihuke , ma räägin noh , et oleks kuidagi ausamalt võinud seda kommunikeerida ka muidugi , et nad peitsid seda suhteliselt palju ja mis nad näitasid hästi vähe seda . mingi viimased treilerid , mis nad olid , näitasid seda PlayStation ja Xbox'i versioone . ja noh , need olid nagu muidugi ka siuksed eelnevalt paika sätitud . ja siis peavad möllama nende . kui ma nüüd kusjuures ma võtsin isegi One X-iga mängides , võtsin selle , nende video lahti uuesti , kus nad näitasid seda . see ei vasta mitte kuskilt otsast tegelikkusele . One X-i peal ta näeb nagu enam-vähem okei välja , aga see kaadrisagedus lihtsalt , see on nagu täiesti kohutav mm. . ma oleks isegi leppinud , noh , kui ma oleks nagu One X-i peal kogu aeg mängija , siis ma oleks isegi võib-olla leppinud sellega , et ma saan mängu full HD-s . aga siis ka mingi 60 kaadrit sekundis või mis iganes sealmail , isegi 720p ma oleks sellega täiesti okei olnud . et lihtsalt see kaadrisagedus ise oleks okei , aga ma ei kujuta ette , kuidas puhata ja mängida Rainer üldse suudab seda praegult mängida . see on nagu , tunnen talle siiralt kaasa . jah , see on väga sihuke vastuoluline mäng , väga on. Vastuolulised arvamused . ühelt poolt nagu tehniliselt on räme saast , aga samas nagu meeldib . nojah , selles suhtes . see on tahes-tahtmata praegult on see reaalsus , ta on väga kurb reaalsus , aga ta nii on . et ei ole mitte midagi teha . et ütleme niimoodi , et kõrvalmissioonid mulle , vot see ongi see osa , mis mulle nagu seal väga ei meeldi , sest minu jaoks on need suht igavad  aga see põhilugu , see on küll väga huvitav , et kui ma seda olen mänginud , siis on kogu aeg see tunne , et ma ei suuda seda mängu käest ära panna , sest ta on lihtsalt nii hea . ja tegelikult . see on muidugi see teema ka . nagu GameSpoti arvustuses kirjutati , mida algselt tehti maha , sest see oli 70-st ja siis hiljem inimesed läksid , et võib-olla tal oli õigus mm-hmm. . aga kus ta rääkis seda , et seal on veits selliseid probleeme tonaalsusega , et kui sul on
põhilugu , mis on suhteliselt selline noh , enam-vähem ikka tõsise tooniga üldjuhul . ja siis on kõrvalmissioonid , kus sa noh , sa tegid ka seda taksooma , et kus sa käid mööda linna ringi , et üritad keelitada ühte taksot enesetappu tegemast või siis üks asi , mida mina kohtasin , oli joogiautomaat , kellega ma suhtlesin . ja kelle vaatevälja eest ma prügikasti eest ära lükkasin , et ta saaks parki näha . ja siis seal on mingi , mingi püstol , mis sihib automaatselt kas päid või riistasid . siis ta räägib ka sinuga . et noh , see on nagu sihuke kuradi võib-olla mitte päris tasakaalus , aga see on see selleks , et nagu need avatud maailmad tihtilugu kipuvad sellised olema . jaa , ei , ma ütlen , et mulle üldises plaanis pigem Witcher 3 oli CD Projekti sihuke nagu ikkagi suurem saavutus . et ma saan aru , et sa , kui sa oled nagu nii eduka mängu teinud , et sa tahad nagu veel paremat teha . aga samas vaata , kui sa nagu paaniliselt seda , kui see nagu ei tule loomulikult sul , siis ma arvan , et see lõppkokkuvõttes maksab sulle rohkem kätte . ja noh , rääkides mängu . see on jah , see üks on üks arendusprotsessidest , mida tahaks rohkem nagu kuulda selle kohta hiljem . ja , no ma loodan , et Jason Schreier teeb selle kohta mingi äkki pikema jutuajamise või paneb kuskile raamatusse selle kunagi kirja . Võiks küll . jah , aga see ka , et kuna see noh , mäng vaata ikkagi jõudis meieni läbi siukse suure crunch imise , siis tegelik crunch imine vist tundub , et alles hakkab . et viimase viie päeva jooksul on tulnud välja vist 4 patch'i . mis jah , 1.04 on praegu versioon , siis kui mäng välja tuli , oli 1.00 ja noh , see day one patch'is tegi ta 1.09 . et noh , 4 patch'i teoreetiliselt on siis nii-öelda avapäevast tänaseni olnud ja noh , ma arvan , et neid tuleb veel . et ilmselt jõulude ajal ma et saavad puhata . ja nad ütlesid , et nad jõulude ajal ei tee midagi . mulle , minu lihtsalt üks , mu lemmikmoment oli see , kuidas mäng jooksis kokku mul . Siis PlayStation andis kohe teada , et uus patch on olemas , et sa pead selle installima . siis ma installisin ära , ootasin , siis läksin mängu , mängisin natuke ja siis mäng jooksis kokku jälle . aga jah , aga nad lubasid jaanuaris ja veebruaris lubasid kahte suurt patch'i . ehk siis näis  ma hetkel nagu suure nagu siukse lootuskiirega seda veel ei oota , aga elame-näeme . Loodame jah , et see muutub nagu mängitavaks kõikidele inimestele , et sa ei pea , et sind ei karistata selle eest , et jumala eest sa ei ostnud kohe uut konsooli . või et sa pole enda arvutisse raha matnud . no ma ütlen , et me tegelikult ei mängi ju praegult üldse isegi mitte uue generatsiooni nagu võimekusega seda mängu , vaid me mängime eelmise generatsiooni versiooni . jah , huvitav , tahaks näha , et mis nad teevad selle uue generatsiooni versiooniga , et tuleb jaanust . jaa , ma loodan tegelikult seal mängus näha ray tracing'ut , kuigi isegi arvuti võtab pikali ray tracing'uga , et siis ei saa veits hakkama . mulle meeldib see , et noh , praegu no ilmselgelt vanema generatsiooni konsooli versioon , aga ikkagi nagu need varjud on ilgelt ludrid . tänavad on tühjad ja siis , kui sa kohtad mingeid autosid sõites , siis nad ei oska nagu hakkama saada liikluses , nad sõidavad alati üksteisele otsa , lihtsalt seisavad keset ristmikku ja siis mõtled , et okei . see meenutas mulle väga palju Watch Dogs Legionit . Kusjuures rääkides sellest jah , kvaliteedist , siis tekstuurid ma panin tähele . vaata see moment , kus sa alguses lähed seal selle , mis see arst oli , Viktor või ? või mis ta oli , Vikiks ta kutsus , selle juurde lähed , siis ma vaatasin , et seal , kui sa nagu toolis siis vasakule poole vaatasid , siis seal need mingid osad tekstuurid olid nagu siuksed Fallout 3-st pärit . see oli päris õudne .
seal on hea kohati nagu siukseid hästi veidraid , nagu momente , minu meelest üks asi . noh , kõige esimene asi , mida sa tähele paned , on see , kuivõrd limiteeritud tegelikult see tegelase loomine on . seal on nagu osad need slaiderid on , seal on , noh , seal on natukene erinevaid asju , mingid soengud ja siuksed . aga lõppkokkuvõttes , et see suurem osa neist on ikkagi sellised , mida sa korra vaatad , et ha-ha , noh , naljakas ja siis ikkagi näen pilte sellest , kuidas suurem osa sõpradest ja tuttavatest on valinud samasuguse soengu kui tütarlapse näiteks nagu mul on . sama jooksu värvi ka . ja siis see ei näe ka eriti nagu väga sihuke terav välja ja see on sihuke kuidagi pettumust valmistav . ja kuidagi karvane on see seal ekraanil ja kuidagi sihuke pettumust valmistav tegelase loomine , mõtlesin , et nagu noh , et Cyberpunk , et seal võiks ju olla  võiks natukene crazy'ks minna , aga ei , seal on selline , et noh , siin on kolm näoarmi , mille vahel sa saad valida või siis ei ole üldse ja . põhimõtteliselt sa saad ju Fallout 4-s , sa saad kuradi tunduvalt rikkalikuma ja mitmekülgsema tüübi teha endale kui Cyberpunkis , et Cyberpunk on rohkem selline . veits Ubisofti meenutab , mis nad on teinud enda viimaste aastate mängudes , et noh , siin on mingi neli eelnevalt valmis tehtud nägu ja siis võta üks neist ja põmst , you ready to go  ja mina näiteks ei saanud teatud kehaosi üldse muuta . lihtsalt see slaider oli lukus . karistati selle pärast . Karistati jah , et ma olen pahane selle mängu peale , et see nii katki on , et ma olen raha välja käinud selle mängu eest . no ma ütlen , et . CD Projekt Red on süüdi , et sul on väike peenis . jah . rääkides kusjuures lukku panemisest , siis üks viga , mis on tegelikult suhteliselt selline tüütu , mis jäi ka mulle , mis on nagu mitu korda mulle teile ette jäänud , on see , et dialoogi valikutes . Lähevad asjad lukku , mis tähendab seda , et ma ei saa nagu valikut teha , et kui mul on kursor mingi asja peal , siis D-pad lihtsalt ei tööta . ja siis ma pean kas selle valima või siis nagu vait olema ja siis ta ei ütle midagi või siis noh , lihtsalt laed uuesti selle checkpointi , see on ka sihuke . muide , mul on dialoogidest rääkides , mul on osa vahepeal juhtunud seda , et noh , sa räägid nagu tegelasega . siis see nagu temapoolne küsimus jääb õhku , see nagu eeldaks seda , et sa peaksid talle vastama . see on mingi 2 minutit on sihukest vaikust ja siis ta räägib edasi , ehk siis ma eeldan , et mul . Kohati võib-olla mingid dialoogid on üldse nagu sealt nagu ära kadunud . sest oligi see . Mul oli ka üks , mul on ainult üks moment olnud selline . Jackiga oli üks koht ja siis oli selle , selle jaapanlasega oli ka pärast seal üks koht sihuke , et . istub kohvikus , räägid juttu . siis see temapoolne nagu jutt eeldas , et sa vastaksid talle midagi  ja siis lihtsalt oligi 2 minutit oli tühja nagu pausi . tüüp vaatas mingit , ma ei tea , lihtsalt kuskil õue ja siis rääkis lihtsalt edasi . ja ta nagu rääkis seda teksti niimoodi edasi , justkui ma oleks nagu mingi valiku teinud . et jah , sihuke väga imelik . ta on natukene , ta on selline väga tahumatu , väga lihvimatu teemant , et need osad momendid , need valikud ei haaku ka päris teineteisega hästi . näiteks just nagu , et kirjutamise mõttes , et sul on see põhivalik , on ju , siis sul on mingi 2 alamvalikut . ja siis tavaliselt on mängudes niimoodi , et see nii-öelda , see üleminek nendelt või ühelt teisele siis ei oleks niivõrd järsk või nagu kuidagi niivõrd hoomatav , aga siin on nagu hästi aru saada , et millise valiku või mis lause sa peaksid , oleksid pidanud ütlema , et see oleks kuidagi sihuke sujuvama vestluse mulje jääks . Seda küll , aga siiski jätkuvalt üks väga kvaliteetne osa , mis ma pean mainima , on see voice acting . see heli kvaliteet on seal tõsiselt hea . et sellega nad on vähemalt vaeva näinud ja audio või üldse nagu helid on nagu väga , väga head , et see osa vähemalt on neil hästi välja kukkunud . kusjuures mina just tahtsin nuriseda veits selle üle , et nagu audio mixing on kohati ikka väga veider , et nad mingi lampi hüppavad sulle kõrva sisse . ma olen rohkem nagu klappidega ka mänginud seda ja siis võib-olla nagu paneb rohkem tähele , aga seal on nagu päris mitu sellist momenti , kus vestlevad nagu inimesed toa teistes otsades ja siis järgmine moment , noh , nad ei liigu , aga audios on järgmine moment see , et kuradi tüüp on äkitselt su kõrval nii-öelda . justkui nagu oleks . okei , sihukest asja mul ei ole olnud
et selles ja viimane punkt siis , või viimane nurin , mis ma tahaks teha , on see , et nii-öelda rollimänguna võiks kuidagi , ma ei tea , kuidagi võib rohkem nagu valikuid olla , et see või kasvõi see , mida sa alguses teed , et see siiamaani on tundunud ainult sellise , ma ei tea , sihuke õrritaja või midagi sellist , et see tegelikult sinu alguse valikust ei muutu suures plaanis mitte midagi , sa saad lihtsalt mingit algse lühikese missiooni teha erineva . siis on see montaaž , on ju , ja siis kõikidel sama lugu ja siis selle ülejäänu loo ajal sa saad teha mingeid pisikesi dialoogi valikuid aeg-ajalt , millest suurem osa ei ole isegi olulised . aga lihtsalt , et need väljendavad justkui sinu kuuluvust , et vastavalt sellele klassile , mis sa alguses valisid . Siinkohal ma tegelikult tahtsin seda öelda , et ma isegi ei tituleeriks seda mängu rollimänguna , sest ta selle nagu loogika alusel oleks Borderlands 3 ka rollimäng mida ta minu meelest nagu väga ei ole kunagi ennast reklaaminud , vähemalt niimoodi . sest see , et sa saad mingeid üksikuid skill'e seal valida ja mingid nii-öelda dialoogi valikud sul on , see nagu jah , ta on , ütleme siis minu silmis on ta pigem rollimäng kui sugemetega tulistamismäng . ta on sihuke RPG light . jah , põhimõtteliselt küll . aga ei , üldiselt mina ikkagi jätkuvalt ütlen , et tas on väga palju potentsiaali . et mäng on ikkagi iseenesest on ta hea . aga lihtsalt see teostus on antud hetkel väga halb . kahjuks ehk siis nagu sihuke mis ta on , kuradi liginemine omal vastutusel . põhimõtteliselt küll jah , et korra klõbistan . No nii . ma tahtsin vaadata , mis tal see Metacritic oli hetkel . nii , 89 . sa pead kõik , see on langenud . jah , et ta vist alustas ju mingi 91 pealt või ? ja , ja tal on see must play kleps on ka siit alt ära kadunud , nii et jah , ma pigem ütleks , et ta must play kindlasti ei ole . sest ta konsooli versioonidest vist nagu väga palju arvestusi ei ole , aga mis need kasutajate hinnangud on , sest need on mingi suhteliselt madalad seal . 7,0 on user score ja see on arvuti versioonil . aga vaata konsooli omi . kas ma julgen ? Xboxi versioon , metascore 55 , user score 4,1 . PlayStationi oma 52 , metascore , kriitikute oma , user score 3,0 . Need on ka tõusnud , see oli , vahepeal oli 2,3 või midagi sihukest . no ma ütlen , et eks need patch'id on veidi kaasa aidanud , aga üldises plaanis jah , tahab see mäng veel väga palju lihvi saada . Oh jah , mida sa ütled selle kohta ? tõenäoliselt räägime järgnevatel nädalatel ka , siis kui meiega liituvad veel mõned inimesed . ja kellel on omad arvamused selle mängu kohta . kusjuures selles mõttes ma unustasin alguses , saate alguses ära , aga meil on tegelikult täna sellega ka vedanud , et Ragnarit ei ole . me ei pea kohe üle hüppama sellele drastilisele heli kvaliteedile , mis temaga kaasneb . siis nagu downgrade'ile . täna on selles suhtes , kuna meil mõlemal on täpselt samad mikrofonid , et siis võiks nagu see enam-vähem ühtlane audio kvaliteet olla . et kui pildi kvaliteet on . ei ole läinud . jah , et kui pildi kvaliteet on nagu on , siis vähemalt heli on enam-vähem . vot . jah , aga räägime teistest mängudest ka . jah , ma ei teagi , kas . nii . ühesõnaga , ma hüppan siis vahele . mina olen mänginud natukene PlayStation 5 peal selliseid mänge nagu Temtem . See on siis praegu early access'is vist seal , see on nii-öelda , no see on põhimõtteliselt nagu Pokemon , lihtsalt ilma Pokemoni kaubamärgita . Sest see on võitlusloomakeste kogumine ja nendega teiste võitlusloomakeste kogujatega võitlemine . Käid mööda kaarte ringi , käid suurtes
rohelust täis aladel kõrge rohuses või mitte Pokemon, et MTM-e püüdmas, näed, juba tegin selle vee ära. Pallide asemel on mingid digitaalsed kaardid, sul on üldiselt käid kuskil automaadis enda loomi parandamas ja poes mingid asju ostmas, see on täpselt põhimõtteliselt samad asjad, et on mingid asjad, mis neid loomake siis jule ligi meelitavad ja on kõik need erinevad ravimid ja värgid. Aga üks asi, ma olen mingi suhteliselt alguses, üks asi, mis mulle rämedalt närvidele käis, oli see, et neid võitlusi on niivõrd palju. Mm-hmm. Need vahemad tegelikult ise on suhteliselt väiksed, aga nagu iga meetri peal on põhimõtteliselt uus mingi paar rivaale, kes tahavad sinuga kakelda saada ja siis on nagu nii tüütu, igakord sa lähed tagasi, ravid enda loomake, siis lähed tagasi sinna, siis saad uuesti molli natukene või noh, nagu võidad, aga siiski loomakas on piisavalt viga saanud, siis lähed tagasi. Mm-hmm. Ja siis nagu jah, ta jälgib seda vana klassikalist Pokemoni mudelit, aga võibolla natuke liiga palju. Jah, ma ise ei ole sellest mängust austus väga vist midagi kuulnud, nime ainult. Mm-hmm. Et ma ei ole seda uurinud, aga sinu seletuse järgi tundub siuke, et ma vist pigem valiks Pokemoni. Mm-hmm. No, seal on nagu need tuttavad loomakesed ja ma ei tea, kuidagi see, kui sa pead selle valiku tegema, siis võibolla lähed nagu selle vana tuttava juurde. Mm-hmm. Üldiselt ei ole nagu halb mäng, aga noh, ma ei tea, sinna lisatakse veel seda sisu juurde kunagi mingite uute alade ja loomakeste näol, aga ma ei tea, siis peab ikka väga suur Pokemoni fänn olema, kui praegu sinna sellele rongile hüpata, ma arvan. Mm-hmm. No. Ma tea, ma võibolla natuke mängin edasi, siis vaatan, kuidas mu arvamus kujuneb ja muutub, et äkki mind veendakse veel, suudetakse ümber veenda. Mm-hmm. Aga jah, praegu minu aeg kulub muudele mängudele. Rääkides muudest mängudest, siis ma tahtsin küsida sinu neid muljeid NBA 2K21 kohta, et ma YouTube'ist olen videosid vaadanud, näeb tõsiselt praeguse generatsiooni siis mäng välja, aga kas see vastab tegelikusele või kuidas see nagu päris ilmale see mäng mõjub? Ma sain selle mängu ühe projekti raames, tulevase projekti raames, siis mm-hmm. mõtlesin, et noh, et ma proovin ära ta. Mm-hmm. Mis ta on, et miks mitte, eks ole? Ja tegin ühe mängu, mm-hmm. ma olin poole mängu juures, olin nagu suhteliselt frustreerunud, sellepärast, et ei tea, kuidagi, kõik tundus kuidagi valesti minevat. Mm-hmm. Mul oli paperi peal tugevam meeskond, kes sai korralikult kotti. Mehed ei teinud seda, mida ma tahtsin, et nad teeksid kaitse lagunes pidevalt, rünnakul tehti pidevalt vigu. Mm-hmm. Ja isegi siis, kui mina ei juhtinud neid mehi, isegi siis toimusid need samad asjad, mida ma just praegu kirjeldasin. Ja ma ei tea, see visuaalselt ta ei näe nüüd nagu kohutav välja, ta ei näe mingi midagi väga imelist ka välja, sellepärast, et on ikkagi siuke, noh, kõik on siuksed näost veid sellised robotid ja mudelid tunduvad nagu proportsioonist väljas, et mingid tüüpidel, normaal mõõdustüüpidel on mingi mega suured tossud jalas ja, mm-hmm. ja see kuidagi siuke sile ja lihvitud tundub, et kui sa vaatad treeneri pingile, vahepeal näidatakse mingi katsiini, et oo, näe, vaata, nad praegu vaatavad hästi tõsiste näodega, mm-hmm. nägudega ja siis on mingid siuksed kivi näod, siledad põsed ja sile ülikond, et mitte ühtegi kortso ei ole ja sa mõtled, et ka teem, nagu see ei ole eriti selline PS5-tas. Aga samas, kui sa nagu vaatad seda nii-öelda seda platsi actionit nii-öelda mängu ajal, siis see tundub nagu hästi kena, et nagu see ray tracing on see näha, et sul on need laes on need reklaamid ja siis need peegeldavad sul selle sileda põranda peal, et see on päris kena. Okei. Okay. No jah, selles suhtes see mängu vist võlu tuleb rohkem siis välja, kui sa paned praeguse ja eelmise generatsiooni versiooni võibolla kõrvuti. Et ma ei tea, ja ma ei usu, et sa... Ja hästi palju enda. Jah, et siin kohal ilmselt Tarmo see spetsialist rääkima rohkem. Aga jah, ma ei tea väga midagi. Just, et ega ma isegi selles, et ma vist ei ole elus mitte ühtegi korvpalli mängu mängin. Kui siis võibolla mingi Nessi peal, mis iganes võis olla.
mingi oli . oi , mina olen päris palju , ma olen mänginud esimese PlayStationi peal , mul on spetsiifiliselt meeles , et oli NBA 1997 siis , mis nägi absoluutselt kohutav välja , eriti praeguste standardite järgi , aga juba siis siis võib-olla peaks mul olema olemas ka veel 2000 kui ma õigesti mäletan , võib-olla 2001 emb-kumb . ja siis esimese Xbox'i peal mängisin hästi palju NBA Street Vol 2, mis oli jõhkralt äge mäng, aga see oli sellepärast, et see oli tänavakos, kus oli mingi sellised vigurid, et sa said palli vastu enda vastase pead põrgatada ja korvi visata ja siis seal oli mingid alley-oop'e said kombotada niimoodi, et läksid nagu tanki panema, aga siis viimasel hetkel söötsid ülevalt tulevale tiimikaaslile, kes omakorda söötis veel oma ülevalt tulevale tiimikaaslile, siis see oli selline kolmene redel, viimane pani kuriti tanki, et see oli nagu jõhkralt uus ja seda mängisin hästi palju, aga sellist klassikalist kossu tõesti nagu väga enam ei viitsi mängida. No jah, selles osas ma ütlen, et ma vist ei ole hästi ammu võib-olla kunagi siis, kui ala mingil lapsepõlve sõbral oli PlayStation 1, võib-olla siis korra võtsin puldi kätte proovisin, aga jah, siukest nagu seda, et ma oleks ise ostnud või kas või kasutanud teatud teisi kanaleid mängu saamiseks, et siis et seda jah, ei ole olnud. Aga 2K21 enda visuaalse kui ka nagu selle jah, raytracing osaga nagu pani mõtlema, et äkki võiks proovida esimest korda. Aga kui ma seda mängu hinda nägin, siis ma mõtlesin, et võib oodata. Jah, võib sa külla kutsuda, kui sa tahad kossu mängida. Jah. Vast kõige lihtsam, kõige mõistlikum. Lähme sulle parkimisplatsile kossu mängu. Teed selle ühe mängu ära ja mõtled, done, I'm with that. Piisab sellest. Aga Among Us sa mängisid Switchil siis jah, siin värskelt kuulutati erinevaid Nintendo Switchi indie mänge välja, siis seal olgas oli ka Among Us ja Grindstone, mis täpselt samal päeval siis salvestamise päevast eile ehk siis kuulajate jaoks üle eile kui need välja kuulutati ja kui need poodi jõudsid, ma ostsin mõlemad ära Among Usi. Ja, ma arvasin, et ma mängiksin nagu seda Switchi peal rohkem, sest ma ei viitsi enda arvutit tööle panna. Mobiiltelefoni peal ruumi ei viitsi raisata Among Usi peale. Ja Switch tundus kuidagi sihuke asi, mida ma mängimiseks kasutan kõigest kolmest erinevast platformist, mille peal mul oleks seda võimalik mängida kõige rohkem, nii või naa. Ja mõtlesin, et noh, et ostan ära. Aga taaskord tuleb tõdeda, et selle mängimise, selle tõelise mängimisega peab ootama hetkeni, kui ma saan seda teha nagu enda tuttavate sõpradega, sellepärast, et public lobbies game on järjekordselt selline õnne mäng, et sa heal juhul, kui sa üldse saadki mängu, siis võidad vaid paari sekundiga, sellepärast, et pooled inimesed tõmbavad minema seal. Siis ühe mingi päris võiduma, mis sain, kus see imposter leiti ülesse ja siis ühel juhul sattusin ma mingisse lobisse, kus vennad mängisid peitust ja ma ei saanud aru sellest, ma üritasin nagu normaalselt mängida. Ja siis nad said pahaseks, ma mõtlesin, et okei, siis ma läksin ise ära. Mõtlesin, et fine nagu. Aga jah, see on selline veidre kogemus, ta muidu töötab, see chatimine on muidugi tülikas, aga saad puututundliku ekraaniga telekad, aga ma seda muidugi mänginud seal, tõenäoliselt on see eriti tüütu, et see ei jõua nagu kirjutada keis, kui need hääled on juba jagatud ja vennad on juba välja visatud seal kosmoselaevast. Okei. Aga jah, noh, ta ei ole nagu eriti kallis ka, mis ta on mingi kuridi 3 või 4 eurot oli. Ja mingi sellest, et ei voola mööda külge maha. Aga Grindstone siis on vist ka samamoodi mobiilikas, ma saan aru. Grindstone ilmus eelmisel aastal vist Apple Arcade'is, siis kui see oli teema. Ja siis minu mõelest suhteliselt ruttu peale seda vist kinnitati ka, et see tuleb Switchile, kui ma õigesti mäletan. Aga igates nüüd on Switchil olemas, nii et ei ole isegi tähtis, kas ma mäletan õigest või mitte, et nüüd on olemas ja hästi äge mäng on, nagu jõhkralt äge.
tõenäoliselt eile õhtu ja täna , tänane päev on olnud sellised , kus ma ei ole kordagi vist mõelnud selle peale , et oh , mängiks Cyberpunki . sellepärast , et ma olen nagu konstantselt Grindstone'i lihtsalt nii-öelda grind inud . Jah , selles suhtes , et kui nüüd tulla korra minu mängude juurde ka veel või noh , mängu juurde Hyrule Warriorsi juurde , siis oli täpselt seesama asi , et Cyberpunk küll ilmus . mul oli see mäng oli Hyrule Warriors oli pooleli ja noh , ma mängisin ta nüüd nüüdseks lõpuni . siis oligi see , et kuidagi Hyrule Warriors minu jaoks töötas paremini kui Cyberpunk ja oli nagu lõbusam mängida . aga jätkuvalt väga hea mäng on . et ütleme niimoodi , et võib-olla see mäng ei ole selles suhtes kõigile , kuna see muso stiil on sihuke ikkagi üsna üheülbaline nupu tampimine . aga samas see nagu lugu , mis sinna taha oli pandud , oli ikkagi nagu väga kvaliteetne . et selles suhtes saab väga vabalt selle mänguga rahul olla ja öelda , et see mäng on 60 euroi väärt . sest noh , mänguajaliselt , mis ta tuli mul mingi 40 tundi täpselt , kus vist mingi võib-olla sihuke 80% kõrvalasju ma tegin ära . lihtsalt lõpus vaata oli see , et kuna neid kõrvalmissioone tuleb sul peale ühe lõpetamist tuleb , siis ma lihtsalt lõpuks nagu mõtlesin , et ma ilmselt jäängi seda muidu mängima , et tegin nii-öelda kiire lõppmängu . aga selles suhtes ma arvan , et see on selline nii. Selline klassikaline probleem , et mul on ka nagu videomängude puhul seda , et sa alguses mõtled , oi , see on nagu nii hea , ma teen absoluutselt kõik , teen ära . ja siis hakkad nagu sinna lõpupoole jõudma , mõtled . kui ma nagu ei viitsi , ma tahaks selle lõpu kätte saada , et ma ei viitsi seda muud pudipadi teha , teeme selle nagu päris lõpu ära ja siis pärast tegeleme selle kõrvalise asjaga ja siis teed selle päris lõpu ära ja siis paned mängu kinni ja ei lähe kunagi tagasi . kusjuures ma olen isegi niimoodi mõne üksiku selle kõrvalmissiooni siin vahepeal ikka ära nokkinud , et . ta jah , pigem ongi see , et kuna kõrvalmissioonid on loost täiesti eraldi , et siis  see ei määra , et kas sa teed neid kohe või sa teed pärast , et esialgu sul oligi vaja seda nagu leveldamise jaoks . aga mängu lõpupoole , kui sa oled juba piisavalt kõrge level , et siis sul nagu otseselt ei ole vaja neid asju . vaid see pigem ongi see , et kui sa tahad kõike nagu ära teha , et siis . ja käid niisama lõbu pärast klõbistamas seal . just , aga jah , ei minu meelest on see . noh , ma hetkel veel ei ütle , et kuhu ma ta nagu enda top 10-s positsioneerin , aga ütlen , et top 10-s seda väärib küll kohta . ja pigem sinna kõrgemasse otsa kui alumisse otsa . ja võib-olla ma ütlen kohe ära . ma ei ole veel päris kindel , kuna sel aastal nagu Cloudpunk ja Hyrule Warriors on minu silmis kaks väga sihukest mängu , millest sa otseselt ei oota vaata mitte midagi . aga sa saad nagu nii hea . suured üllatajad . jah . et see noh , ongi selles suhtes , et Cyberpunkist noh , ikkagi no, jätame selle nii-öelda katki olemise kõrvale , et sa ikkagi tead , mis sa CD Projekt Redilt saad . et kvaliteetse 3K mängu . noh , samamoodi ka Naughty Dogilt , nii et . ja teistelt . Cyberpunki puhul rõhk sõnal kvaliteetne . loo mõttes on . jah , ei , seal on kvaliteeti küll , lihtsalt mitte igal pool . lihtsalt sa pead veel seda kirkaga seda kvaliteeti sealt sügavamalt välja kaevama . nagu Grindstone'is . jah . see vahega , et Grindstone on igatpidi kvaliteetne . ma täitsa usun , ma ütlen , et selles suhtes hästi naljakas on see , et indie-mängud kohati suudavad viimasel ajal enda kvaliteediga palju rohkem üllatada kui stuudiot , kus on nagu seda manpower'it on palju rohkem , kus on raha rohkem , kus on oskusi võib-olla isegi rohkem . ja siis tuleb mingi täiesti sihuke viiepealine mingi arendajate stuudio tuleb , et näed , siin on mäng  ja see reaalselt on palju parem kui mingi Cyberpunk .
Ja. Me oleme siin 8 aastat laias laastus arendanud rollimängu, kus sa saad teha, mida tahad ja tulistada ja sõita autodega ja siis mingid vennad ütlevad. Sinu mobiilimäng pane värvid paika. Ja. Ja see on hea. Siis ma ütlen, tavai. Ja see on hea. See on jõhkrat lõpus. No võt. Võt, aga need vist olid mängud sel nädalal. Ja, jah, need olid mängud. Ja, uuel nädalal tõenäoliselt paljud mängud on sama. Eriti Cyberpunk. Cyberpunk küll jah, aga ma ise hetkel mõtlen, et kas ma järsku tahan Pikmin 3 edasi mängida. No nii, valikud elus. See oli kõige suurem rollimäng. Ma ütlen ausalt, et noh, mängud öelda on nii-öelda kõrvale rääkid, et siis olgugi, et mul on see uus Xbox Series X on kapi peal, siis ma tunnen palju rohkem rõõmu Switchiga mängimisest. No võt. Jõuame kogu aeg tagasi sinna samasse punkti. Jah, et mingid suva indie-mängud on toredamad. Ja graafika tegelikult ei loe. Selge. Ja. No Grindstone'is, mis ta on, kui ta on lihtsalt mingi sõike naljakalt joonistatud, animeeritud. Ja. Nagu jõhkab mõnuse stiili ja sõike sarmiga. Nagu teeb südame soojaks. Mm-hmm. Kuidas ta enda mõõga ja kirkaga neid koletisi seal puruks peksab. Ja soolikaid leetab. See on ikka nii nunnu. Kas see oli tasuta mäng või seda tuli osta? Ei, see on ikka mingi 12 poundi või mingi sõikest. Päev praegu. Mm-hmm. No siis ikka veidi on. Mind, aga minu arvast seda väärt. Mina olen väga raul. Mm-hmm. Soovitan kõigile. Aga need olid mängud sel nädalal enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis aitäh nendele inimestele, kes on meie YouTube kanalil vajutanud seda join nupukest, ehk siis Kadri ja Mihkel. Sel korral saame juba 2 nime öelda. Aitäh teile. Aitäh. Level1.ee, sinna on jõudnud päris mitu artiklit. Seal on nüüdseks olemas siis 10 mängu, mis defineerisid eelmist konsooligeneratsiooni, kus me kõik arvamust avaldame. Mm-hmm. Ja lisaks on siis seal veel ka Andri Cyberpunk 2077 esmamuljed, minu Twin Mirrori arvustus ja siis Leho arvamusartiklel sellest, kuidas Electronic Arts avalikult Codemastersi eesootavatest matustest teada andis, sellest me räägime hiljem natuke lähemalt. Mm-hmm. YouTube'is on meil 2 suuremat striimi vahepeal järel vaadatavad. Andri mängis nii Cyberpunk 2077, ehk siis paar esimest tundi, kui ka Sandriga proovisid siis nad seda GTA uusimat heisti, The Caio Perico, midagi siukest. Mm-hmm. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, panin siia ainult ühe asjakirja. Override 2, Super Mech League, PC, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox One, Xbox Series X, Switch, 22 detsember. Selge. Absoluutselt ütles see mäng mitte midagi. Jaa, aga see oli lihtsalt, et oleks midagi. Mm-hmm. Nad väärivad ka mitte tunnustust. Jaa. Mm. Aga alustame kõige tähtsamast põhimõtteliselt, mida teie saate teha meie heaks, kallid kuulid, on see, et aitate meil leida 2020. aasta kõige paremat videomängu. Nimelt on Level 1 veebist ja mujalt muustest kanalitest leitav link ühele ankeedile, kus me siis küsime õigimine palume sul avaldada arvamus selle kohta, et milline mäng, mis tänavu ilmus, on sinu lemmik. Ja kui sa seda teed, siis võtad sa automaatselt osa ka loosist, kus on ägedad auhinnad. Auhinnad paiskame ka kohe pikema täpsema nimekirja interneti ja kuhu iganes mujale. Ja arvamust on võimalik avaldada kuni 26. detsembri viimaste tundideni. Ehk siis sõike kena 10 päeva vähemalt salvestamiselt. Ehk siis kena 9 päeva. Natukene veel aega. Ja suur palve on see, et palun ärge pange Minecraft ja Fortnite. Need ei ole ma juba vaatasin see dokki, seal on League of Legendsit ja Counter-Strike ja kõiki klassikud. Ah. Aga jah, meie peame silmas eelkõige seda mängu, mis ilmus aastal 2020. Mm-hmm. Et isegi selles osas on möönduseid igasuguste early accesside ja beetade värkide asjadega, aga siiski
kindlasti mitte mingil viisil ei saa see olla Counter Strike või League of Legends. Ja see ei pea isegi olema mäng, mida sa oled mänginud, vaid pigem see, mis sina arvaksid, mis võiks olla selle aasta mäng. Seda lõppkokkuvõttes jah, selliseks kujuneb. Tõenäoliselt panen saate kirjeldusse ka ja saate spetsiifiliselt, ehk siis teise taseme eraldi kategooria. Seda te saate teha kirjutades meile podcast@level1.ee, saate panna teemaks siis oodatuim mäng 2021. Meie tahame teada, milline on teie arvates järgmise aasta kõige oodatu mäng, mis on see teos, mida te ei suuda ära oodata, mis vähemalt praeguse seisuga peaks siis aasta 2021 ilmama. Kirjutage, saadke vastused podcast@level1.ee ja siis täpselt samamoodi osavate loosis, eraldi loosis, ehk siis kui te tahate mõlemast osavate, siis palun võtke mõlemast osa. Keegi ei keela, meil on ainult tore. Keegi keela ja selle 2020 parima mängu tulemuse teeme teatavaks siis meie traditsioonilises aastalõppu saates ja 2021 oodatumate mängude nii-öelda tulemused ja nimekirjad ja vastused, need siis meie aasta viimases podcastis. Nii, nüüd on kõvasti shillitud enda teemat. Just. Räägime aastamängudest edasi, aga räägime siis The Game Awardsi kontekstist, mis siin nüüd vahepeal ära toimus, täpselt peale meie eelmis saadet, nii-öelda peale samal päeval või samal öösel. Need on nüüd ära jagatud, need auhinnad, ja käime siis need kõik kategooriad läbi ja kõik need võitjad ja, ja õnnitleme neid. Game of the Year, eks siis aastamäng 2020 ja Game Awardsi arvates või kõikide nende süriide ja inimeste arvates on The Last of Us Part 2. Jah. See on hästi selline mõnus vastuoluline valik. Mina mõtlesin, et oleks isegi natuke hea olnud, et ei oleks võitnud, siis internet ei oleks jälle niivõrd soolane. Aga mis sa teed? Ja siis 100% nii-öelda rahvahääletuse tulemusena, ehk siis player's voice tiitli sai endale Ghost of Tsushima. Ghost of Tsushima, mis ei ole ka halb valik, aga mitte kummaski kategoorias ei võitnud Hades näiteks. See on kurb tegelikult. Ja, mis oleks võinud? Siin me jõuame tegelikult, jah, Best Game Direction on järgmine kategooria, mis oli The Last of Us Part 2, ehk siis mis ta on siis parim režii või mis iganes, aga... Ja. Kotakus oli väga hea artikkel, et võibolla ei peaks võitma mäng, mis on sündinud mingi Retsi Crunchi tulemusena. See on üpriski aus kriitika selle suhtes. Jah, samamoodi ka Cyberpunkiga tegelikult, sest see on nii-öelda lumepalli efekt. Ja siis sa saad aasta parima mängu tiitli, sest sa saad tähelepanu sellega, sa teed rohkem üle tunde. See mõtle, et eelmisel korral me saime suure auhinna, poogen nagu surume sel korral ka hästi retsilt nagu ennast ja töötame surnuks, jumal on pohvi. Just. Ja, küll. Parim narratiiv The Last of Us Part 2. Parim kunstiline suunitlus Ghost of Tsushima. Natuke nüllatav, mitte et oleks kole mäng olnud, aga seal oli teisigi tugevaid konkurente. Ma oleks isegi tegelikult annud ka Soorile või Hadesele. Ma silmasin just täpselt samu nimesid praegu. Parim muusika Final Fantasy 7 remake. See on natuke nüllatav. Okei. Ei, selles suhtes, et väga ilus muusika on seal, aga... Ei, seda kindlasti. Ta ei olnud. Kui me nüüd hakkame mõtlema, siis võibolla ei ole nii meelde. Aga jah, siis me saame ise neid kategooriid ka paika panna, sest Von Trappi pere eripreemia on ju siiski... Jagamata veel, jah. Seda me jõuame teha. Ülejärgmises saates, kus selles. Parim audio design Last of Us 2, mis on tõenäoliselt vägagi teenitud. Parim näitletöö oli Laura Bailey Abina Last of Us 2. Ütleme nii, et I fucking called it. Games for Impact, Tell Me Why. See on, obvious.
parim ongoing siis , ehk siis parim jätkuvalt , ma ei tea . jätkuv mäng . jätkuvalt muu , parim jätkuv mäng on vist jah . No Man's Sky , see on okei okay. . selge . aga ju siis , parim indie-mäng Hades , mis on teenitud . parim mobiilimäng oli Among Us , mis on noh , tõenäoliselt loogiline . see on populaarsuse pärast ilmselt . populaarsus ja ligipääsetus . Best community support , kommuuni tugi , siis Fall Guys Ultimate Knockout . me ei teadnudki , et sellel on nagu niivõrd sihuke , selline kommuun taga , aga ju siis . ilmselt küll , jah . Parim VR , AR mäng oli obviously Half-Life Alyx , sellepärast et siin kategoorias niikuinii ei olnudki midagi muud , kes oleks suutnud konkurentsi pakkuda . Mis ta on siis , innovatsioon ligipääsetavuses oli The Last of Us 2 , millel oli neid accessibility option eid oli ju küll ja veel . see oli see vaegnägijatele ja asjad . seal oli absoluutselt igasugused ja , aga seal oli nagu reitsilt neid . ja siis see on ka obviously parim märulimäng oli Hades . jah , parim action adventure ehk siis seiklusmärul oli Last of Us 2 . see on vist teine kategooria , kus mina oleks natuke vastu vaielnud , et see võib-olla , kui ta oleks lihtsalt action'i all , siis võib-olla veel , aga ta on kuidagi sihuke . Adventure'i osast jääb seal vajaka . pigem oleks andnud kas Marvel Spider-manile või Oriile jällegi . mina , või no siin on Tsushima ja Star Wars Jedi Fallen Order on ka päris head siuksed konkurendid , seal on nagu mänge , kellele anda oleks olnud tegelikult teisigi . just . Parim rollimäng Final Fantasy 7 remake , mis on okei okay, I guess . tänapäeval on nii neid rollimängude definitsioone hästi raske paika panna . parim kaklusmäng Mortal Kombat 11 Ultimate , see on see kategooria nii või naa . ei , see on vale vastus , see on vale vastus , One Punch Man . Fucking Fun Punch Man , see kategooria oli nii või naa nagu sihuke hästi nutune , seal oli mingi kolm versiooni vanadest mängudest , mis on juba varem ilmunud , siis seal oli One Punch Man ja siis ainuke kaklusmäng sel aastal , mis oli nagu kvaliteetne , ehk siis Grand Blue Fantasy , kes ei võitnud . Nii et heakene küll , parim peremäng oli Animal Crossing New Horizons , mis on suhteliselt loogiline . Parim simulaator slash strateegia oli Microsoft Flight Simulator ehk siis ainuke simulaator nendes selles nimekirjas . aga tõenäoliselt teenitud . Parim spordi slash võidusõidumäng oli Tony Hawk's Pro Skater 1+2 , mis on väga õige valik . Parim multiplayer oli Among Us , mis oli pisut üllatav . Ma ei tea , sest täpselt nende samade probleemide pärast , mille ma enda Switch'i kirjelduse all välja tõin , et sul on nagu vaja väga täiuslikke tingimusi , et see mäng oleks alati lõbus . sellepärast , et hästi tihti ta ei ole seda . Üks asi , mis mul jäi mainimata , oli see , et iga kord , kui ma nagu menüüsse läksin , siis ma pidin uuesti serverit vahetama . Siis see ei talletanud meelde , mis oli tüütu . Warzone oleks minu arvates olnud parem valik näiteks multiplayer'i jaoks , aga okei okay. . jah , või siis kasvõi Fall Guys . jah , või Fall Guys . Ja siis vaatame , kas meil on siin , okei okay, , ikka paar tükki tuleb veel , sisulooja oli Valkyrie  iganes see on . kusjuures selle kohta oli hästi naljakas see , et Alana Pierce vaatas ka neid , siis ta oli ka sihuke , et kes need inimesed on üldse . jah , no sa ei jõua niikuinii kõikidega kursis olla , aga noh . kellest , vaatame , kes meil on siin , Alana Pierce , J.N. Lopez , Nick Merks , Tim the Deadman , Valkyrie , mina ei tea , ma olen ainult Timmi ja Alanat kuulnud . Tim the Deadman oli sellepärast teemas , et suvel oli mingi kuum teema see , kuidas ta ei suutnud Fall Guysis võita ja siis Fall Guysi Twitteri konto ka pidevalt viskas talle puid alla selle eest . see oli naljakas .
Kõige oodatum mäng ehk siis kategooria , mida meie teilt küsisime , kallid kuulajad , selle võitis Game Awardsil Elden Ring ehk siis From Software'i uus kuum mäng . Ja parim debüütmäng oli Phasmophobia . ja siis oli hästi palju e-spordi pahna , mida me ei hakka läbi käima . aga palju õnne kõigile neile ka . ma ei tea , kas sa vaatasid seda ülekannet või mitte ? Ei , teadlikult loobusin selle vaatamisest . Natukene , ma vist mängisin sel õhtul Cyberpunki , aga see oli ju sel õhtul väljas . jah . Jah , kell 2 öösel vist ilmus ja siis mingi umbes samal ajal oli see ülekanne ka . Mängisin natuke Cyberpunki algust ja jälgisin ühe silmaga seda ülekannet . Seal oli see pre-show ajal jagati juba auhindu välja , mis on nagu sihuke big no-no minu arvates . noh , et nagu ma olen siin jätkuvalt korduvalt viimaste nädalate jooksul öelnud , et see auhinna osa on seal absoluutselt mõttetu . Et kui sa tahad nagu reaalselt nagu tähistada videomänge ja nagu kiita neid inimesi , kes neid mänge teevad , siis võib-olla sa ei pane viite kategooriat lihtsalt järjest paugutad . Kes võitis parima simulaatori ? Microsoft Flight Simulator . Parima VR-mängu nimel kandideerivad . Oh, ja Half-Life Alyx võitis ja. Siis sa keskendud nagu suur osa sinu show'st on see , et ja nüüd see tuleb , see kuradi mapet tuleb lavale või ekraanile ja siis näitame kolme uut treilerit . kas te seda eelmist treilerit nägite ? Räägime selle treileri valmistajaga juttu . Nagu see fookus on niivõrd fucking pekkis seal , see on nagu nii nõme saade . See on pigem nagu videomängude taunimise gala kui nende impressimine . Jeff Keighley on nii fucking awkward ka seal , iga kord , kui ta ekraanile tuli , siis ta oli mingi täpselt sama kuradi ülesehitus , ta oli nagu seisis seal oma natukene enda nagu mingi mega suurtest ostudes , mis oleks nagu NBA 2K21-st võetud siis seal ülikonnas , on ju . Siis ta oli alati , ta alustas mingi kuradi , oi , kas see polnud äge , siis ta läks küljele , vehkis oma käega ja siis nagu kõikus seal edasi-tagasi , siis nagu nii awkward . Kahjuks nii on jah . ma ütlen , et selles suhtes Jeff Keighley võib nagu sihuke , võib-olla tore inimene olla , aga see , kuidas ta kogu seda nagu mängu community't hetkel nagu edasi viib , see pigem ei ole sihuke üldse huvitav ega tore . et pigem sihuke lihtsalt , et need reklaamid ja asjad on mul selle saate kinni maksnud . ma siis näitan seda reklaami ja muud pahna seal . See on nagu lihtsalt , see show iga aastaga tundub aina rohkem sellel eesmärgil , et ta saaks enda ego paita , et vaadake , et kõik räägivad sellest , kui ägedad treilerid need meil olid . mis sinu lemmiktreiler oli , saad sotsiaalmeedias pärast küsida ja siis keegi ei räägi auhindadest . kui räägivad , siis sellest , et miks Last of Us 2 sai . See on hea veits sihuke lamp . vot . jah . Big rant , klassikaline rant möödas , siis räägime reaalselt nendest asjadest , mis seal välja kuulutati , ehk sellest lihast ja kartulist taaskord . aa , õige , seal ju kuulutatakse asju ka välja . jah , selleks see üritus tegelikult ju ongi . Microsoft avalikustas ametlikult The Initiative'i esimese mängu , see on siis see nende , mis on kuradi 4A stuudio või . Nad teevad Perfect Darki uuesti , mis algselt ilmus Nintendo 64 peal , nagu sina vahepeal õppisid ei ole uus versioon sellest Xbox 360 Perfect Darkist , mis oli reboot lihtsalt selle Nintendo 64-le täiesti masendav lihtsalt kasutavad seda kunagist Rare'i IP-d lihtsalt aga rohkem infot tulevikus , kuulutati välja järgmine Super Smash Brothersi tegelane , kelleks oli Sephiroth . Siis Master Chief tuli Fortnite'i , see on päris naljakas . kuigi me juba tegelikult teadsime seda . Dragon Age ,
Dragon Age'i teasiti , saaksid ütlema . Ei , ma vaatasingi , et Dragon Age 4 ikka näidati ka seal , et oli seal siis midagi vaadata ka või mitte . Mis ta siis on ? noh , mingid siuksed aeglased stseenid üle asukohtade ja siis natukene hästi pisut näpuga õlatagust märulit . ja siis varjudest tulev tüüp , aga üldiselt oli nagu sihuke kunstiline teema pigem . mind pigem selles nimekirjas kergelt erutab ja Ark 2 no, . aga selleni jõuame pärast . me jõuame selleni jah . Uut Mass Effecti siis ka samamoodi õrritati , selle treiler oli no enam-vähem samas stiilis nagu Dragon Age . seal on mingi lumi seal planeedil möllas . Mis , ma ei mäleta enam , mis see siniste tütarlaste rass oli . see on hea küsimus . absoluutselt Selge. Ei mäleta , ei . jah . ühesõnaga , igatahes üks säärane esindaja oli seal treileris . Siis Dead Space'i loojad teevad uut õudusmängu The Callisto Protocol , mis nägi väga tume välja . ja siis ma lugesin , et see on , leiab aset samas universumis nagu PUBG . What ? ma ei tea , miskipärast see on samas universumis aga jah . Glenn Schofield oli siis , mis ta on siin , creator and executive producer of Dead Space . tema ütles , et tahab kõige aegade kõige õudsema mängu teha . ja no. That's something , nagu nad kõik põhimõtteliselt . ja siis me jõuamegi jah , Ark 2 koos Vin Dieseliga . Vin fucking Diesel , juba teist korda videomängus . ei , oota , ta oli , kas ta seal oli ka selles Chronicles of Riddickus või ? ei , Vin Diesel on vana tegija videomängudes , ta oli ju selles , ta oli jah , Riddicku mängudes , ta oli selles kuradi , The Stuntman oli vist see mäng . või Stuntman Ignition , midagi siukest . Fast and Furious . Fast and Furious ja vana Fast and Furious vist oli ka Vin Dieseliga , kui ma õigesti mäletan , võib-olla ei olnud , ma ei tea . aga jah , ta on ju ikkagi korraliku selle resümeega juba . ja nüüd ta on siis Ark 2-s miskipärast . mingil veidral põhjusel . Treileris vähemalt ta on . jep . no ma vaatan , et see elu . ülejäänud list . elu on ikka seiklus . on küll , jah . ülejäänud list võib-olla , mis siit märkimisväärset on äkki siis Disco Elysium . Jah , Disco Elysium saab Final Cut update'i 2021 märts jõuab see siis PC ja Playstationite peale . ja siis tegelikult jõuab see kunagi hiljem ka Xboxidele ja Switchile  ja kui sul on PC peal mäng praegu olemas , siis see Final Cut update tuleb sulle tasuta ja see lisab siis uusi missioone . ja mis veelgi tähtsam , siis hääl näitlemise ehk siis absoluutselt kõik tekst loetakse sisse , et kui alguses oli ainult see , et sul on mingi põhiteema ja siis ülejäänu sa loed ise juurde . dialoogivalikute ja muude asjade puhul , siis nüüd on see otsast lõpuni sisse loetud . Ja kusjuures ju Yakuza seeria nüüd Xboxile ja PC-le vist tuleb ka nüüd lõplikult . ja , kõik Yakuza 3, 4, 5, 6 jõuavad Gamepassi ja jah , ja see nii ongi . See on jõhkralt äge . see oli tegelikult ka väga , väga tore uudis . Lauri kindlasti on väga õnnelik . jah , kes ta on juba mänginud kõik läbi , aga saab uuesti läbida need PC peal näiteks . mina küll , oota , mina olen nagu väga positiivselt meelestatud , et mõtlesin , et mis ma teen , et kui ma . noh , kunagi tulevikus peaksin Kiwamit ka läbi tegema , et siis on nagu sihuke nüri tunne võib-olla pooleli jätta seda seeriat , aga samas ei hakka nüüd siis seda teise konsooli peale võib-olla soetama , aga nüüd on nagu sihuke mõnus , et . kõik tulevad ühte kohta , saab kõik läbi mängida ja . no mul oli just vastupidi , et hakkasin mõtlema , et äkki nüüd on õige aeg PlayStation 4 versioonid maha müüa . No näed siis . et kuna noh ,
selles suhtes , et PS5 osas ma nagunii ei tea , mis saama hakkab hetkel , et siis pigem mängida need mängud juba ühel platvormil läbi. Miks mitte? Veel, mida näidati, oli Back 4 Bloodi demo ja see on siis Left 4 Deadi kunagi endistelt tegijatelt Turtle Rock vist oli, on ju. Ja see näeb välja täpselt nagu Left 4 Dead, seega saame täpselt seda, mida meile lubatakse ja see nägi hästi äge välja tegelikult. No. Mina omal ajal matsin Left 4 Deadi mõlema osa olla jõhkralt palju aega ja ma mängisin seda üksinda, ma ei mänginud seda sõpradega kogus. Ma mängisin ka seda üksi, aga ma vist ikkagi esimest osa vist mängisin veidi rohkem, ma arvan, kui teist. Mm. Aga jah, sinna sai ikka tublisid tunde alla pandud. Ja. Nii, siis seal oli igasugust nii-öelda indie rämpsu ka natukene vahepeal. Among Us uus kaart, Evil Dead saab mingit sorti mängu uuel aastal. Siis seal oli Returnal on see Housemarque'i PlayStation 5 mäng, mis ilmub märtsis. Ja Super Meat Boy Forever jõuab uus osa detsembris, 23. detsembri jõuab siis Epic Games ja Switchile vist jõuab ka konsooli eksklusiivne nii-öelda. Ja siis Jaku jõuab siis sinna PC peale. Aga mingi Evil West oli mingi peaaegu kauboi mäng, aga seal oli mingite vampiiride või muude asjadega võitlemine, et see tundus nagu veits siuke veider. Kas ta oli jälle siuke isomeetrilises vaates mäng või? See, no näisid ainult mingid CGI videot, kus mingi tüüp tuleb selline hästi cool ja mingi siuke ägeda kaabuga ja siis ta tulis niimoodi kaadrist välja niimoodi, et ei vaatagi, lihtsalt tõmbab neid vampiire maha headshotiga. Siuke tüüpiline. Tüüpiline, jah. No see oli mingi Focus Home Interactive mäng, et seal see on niisuguse, kuidas ma ütlen, potentsiaali on, et neil vahel võib tulla nende katusalt. Nagu näiteks see Plague Tale oli. Täpselt. Need olid, jah, Game Awardsi suurimad uudised. Üllataval kombel kuidagi tagasihoidlik. Jah, aga hetkel on nii-öelda rasked ajad ka. Jah, seda küll, jah. Aga eks näis, mis tulevik toob. Kellel ei ole rasked ajad, on tõenäoliselt Codemasters ja EA. Sellepärast, et Codemasters ostetakse ära EA poolt. Kui varasemalt rääksime sellest, et Take-Two oli huvitatud ja nad käisid veel 994 miljonit dollarit, siis EA ütles, et laku panni, siin on 1,2 miljardit ja siis nemad võtavad Codemasters hoopis endale. Väga reit. Vähemalt praegu seisuga 2021 aasta esimest pooles siis tehing peaks kukku minema. Eks siis jää hüvasti Codemasters. Ja sealt tuligi see Leho arvamuse artikkel, et EA rikub ära nüüd Codemastersi. No jah, vaadates, mis ta on teiste head stuudiotega teinud, siis sealt ilmselt midagi palju, palju loota ei ole. Ja see on siuke potentsiaal on olemas. Ja. EA on see, kuhu stuudiot lähevad surema. Põhimõtteliselt küll, jah. Ja Codemastersi puhul siis võib arvata, et ilmselt hakatakse tootma koos EA-ga seda Need for Speedi seeriat. Ja seal saab teha nüüd ralli teemalise Need for Speedi. Aival. Jah. Kurb, aga noh, mis sa teed selles suhtes, et targad juhid on otsustanud see maha müüa, siis nii on. No jah. Nii need värgid, jah, on. Siin veel saam rääkida sellest, et Ubisoft praegu veel vist jagab tasuta asju ära. Mis ta jagab? 19.
tundi vist oli Eesti aja järgi, ehk siis paar päeva on veel aega. Mm-hmm. Siin alguses oli ju mingi Assassin's Creed Valhalla kostüüm ja siis peale seda jagati tasuta ära see Starlinki mäng PC-le. Jaa, okei. Et ehk siis viimaste päevade jooksul võib midagi jägedamat veel leiduda. Mm-hmm. Ma ei ole teadlik, aga hoidke silma peal. Mm-hmm. Ja siis täna saate ilmumise hetkel, täna õhtul, peaks siis selguma esimene mäng, mida hakkab Epic Games tasuta ära jagama. Nemad teevad ka siis igal päeval uue mängu. 15 mängu jagatakse tasuta ära kuni kuu lõpuni. Mm-hmm. Ja siis siin lekkis mingi nimekiri, mis võib, aga ei pruugi vastata tõele. Võib olla täiesti mingi siuke fake list. See võib kellegi wishlist ka olla, aga... Kellegi wishlist olla, aga me käime selle läbi sellepärast, et... Kui see tõeks saab, siis on see väga muljetavaldav list. See on ka okei list. Mm-hmm. Nii, siin meil on olemas Dying Light, Resident Evil 7, mm-hmm. Witcher 3, Mass Effect Andromeda, Assassin's Creed Origins, Metal Gear Solid 5, Evil Within 2, Far Cry 5, Fallout 4, Borderlands 3, Monster Hunter Worlds, Dragon Age Inquisition, Horizon Zero Dawn, Ghost Recon Breakpoint ja Hitman 2. Mm-hmm. No seal ikka mõni mäng nii-öelda on, mida võiks mängida arvuti peal. Ja seal on muidugi hästi palju... Ja, tasuta võtaks nii niiligi, on ju, aga et see on nagu võib-olla näiliselt liiga selline packed list, et olla tõsi, mm-hmm. aga samas selle kasuks räägib ka asjaolu, et hästi paljud mängud seal tegelikult on sellised, mis on praegu igasugustes teenustes odavalt saadaval, need on kogu aeg konstantselt kuskil soodukates, mm-hmm. et tegelikult miks mitte. Aga eks me saame juba üsna pea teada sellest. Just. Aga see on lihtsalt, et võib-olla, kui see nimekiri on põlt, siis võib-olla mõni neist mängudest tegelikult ikkagi jõuab sinna, nii et mida. Mm-hmm. Eks see ole näha juba... Mm-hmm. Põige pea. Jah. Mm-hmm. Ja siis siin vahepeal veel... Anti teada, et EA Play jõuab Xbox Game Passi PC peal uuel aastal. Mm-hmm. Siis BioWare ütles, et mitmed veteranid naasesid Mass Effect 4 projektile. Ja see favorit. Okei. No ja. Mortal Kombati film... saab ilmavalgust nägema 2021 aprill. Mm-hmm. Päris lahe. Mm. See vist nagu ongi kõik. Mm-hmm. Ja vähem. Spelunki 2 jõuab ju suvel Switchi peale. Üks ja ka. Esimene osa ka. Et see oli ka selles indie worldis, Nintendo indie worldis oli siuke väga tore uudis. Mm-hmm. See on jah. See on siuke mõnus. Keegi käis välja ka, et tõenäoliselt see võib väga hästi mõjuda. Eriti just see tõttu, et Spelunki nagu tiibadest kadus tuul natukene sellepärast, et Hades tuli enam vähem samal ajal välja. Mm-hmm. Siis nähes seda vastuvõttu kas või nagu Game Awards mõistes, et kus ta oli esindatud mitmes kategoorias. Saaks siis nagu Game of the Year'i kategoorias, et jah, et see tõmbas tunduvalt rohkem tähelepanu endale. Aga tegelikult Spelunki 2 on võrdväärselt äge videomäng, mis nõuab, mis on väärt sama palju tähelepanu. Just. Tegelikult. Mm. Switch on idekas konsool selle jaoks. Jah. Just ongi see, et kaasas kantavan on Spelunkit päris lahe mängida. Mm. Või noh, oleks. Need olid uudised sel nädalal. Just. Kas vaba mikri all meil on miskit või... Jah, kas sul on südamel midagi? Midagi, mis tahab välja pääseda? Vist ei ole otseselt.
aga võib-olla nii palju, et tahaks mainida, et üks päris huvitav podcast on välismaalt, mida kuulab tämän. Selle Clueless, mis ta nüüd oli Conan O'Brieni saatest välja kasvanud Clueless Gamer. Ja siis selle tegija hakkas nüüd podcasti tegema Good Game Nice Try oli see vist nimi. Mm. Et, ja pealkiri. Jah, et see on siuke täitsa tore kuulamine. Et hetkel vist neil on mingi 4 episoodi äkki väljas ka, et kui keegi tahab veel podcasti kuulata lisaks meil, et siis võib selle ka ette võtta. See, mis on see officially approved list podcastis, mida võib peale meie kuulata. No samas ma väga palju nüüd nagu videomängu teemalisi neid podcast ei tea ka, no Giant Bomb on eks, aga nagu hetkel kohe nagu kaks on see Giant Bombcast ja Giant Beastcast. Jah, et ega väga vist rohkem siukest tuntumat võib-olla ei olegi. Et noh, ma tean, nii palju kui ma tean, see on mingid need Xboxi ja Playstationi fanboyd ja mingid podcastid, aga noh, need on vaata siuksed väga üheülbalised. Et pigem siuke laiale üldsusele siis sobiks see Good Game Nice Try päris hästi võib-olla. Aga eks see on maitse asi. Vot. Põmst. Oh, Jeesus. Tehtud põhimõtteliselt vist või? Jah, ma usun küll. Saks nagu päris hästi. Jah. mitte arvestades neid tehnilise probleeme, millega me maadlesime mingid müstilised kõrdi errorid. Jah, Discordi. Discordi. Praegult veel salvestab, näitab, et on kenasti salvestab. Oi jah. Tavai, tõmbame joon alla. Just. Kohtume teiega juba järgmisel nädalal, vaatame millistes tingimustes, aga kohtume. Just. Olgu, tšau.